Ni nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo muli ndi ine Romeo Umali. Poyamba nayi mitu yake. Zipani za Malawi Congress MCP ndi United Democratic Front UDF zadzudzula mchitidwe wa zipolowe omwe anthu ena achitira anthu otsatira chipani cha MCP kunserema mboma la Machinga. Bungwe loyendetsa msika ndi ntchito za ulimi wa fodya la Tobacco Commission TC lachenjeza alimi kuti apewe mchitidwe wozembetsa fodya kupititsa mayiko ena. Mphunzitsi wa timu ya mpira wa miyendo ya atsikana wa dziko lino Love More Fazili wati pali zinthu zingapo zoyenera kukonza timuyi isanakumane ndi Zambia mawa. Munkhani yathu yoyamba, chipani cha Malawi Congress MCP chadzudzula mchitidwe wa ziwawa omwe wachitika pa mserema mboma la Machinga kumene anthu ena anagenda ndi kuphwanya galimoto ya mmodzi mwa akuluakulu a chipani mchigawo chakummawa a Hassan Chikuta omwe anakoza msonkhano wa ndale mderalo. Mlembi wamkulu wa chipani cha MCP a Richard Chimondo Banda ati izi ndi zodandaulitsa pakuti zikudza mu nthawi imene atsogoleri a chipani chotsutsa boma cha Democratic Progressive DPP akhala akumemeza owatsatira kuti azichitira nkhanza monga kutentha anthu otsatira chipani cha MCP kuphatikizirapo dera limene izi zachitika. Tinayesa kuyankhulana ndi apolisi koma pa nthawi mneneri wa polisi mdziko muno Apita Kalaya samayankha foni yawo yam'manja. Achimwendo Banda akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Geoffrey Chinawa. Uzobvesa chisoni zochititsa manyazi chifukwa ino mukumaona kuna ku Central Region komanso ku Northern Region ndi madera wena kumenenso kuti masapota za MCP kuti chipani china chilichonse chikumapanga misonkhano opanda wina aliyense olimbana nawo chifukwa tikulemekeza democracy, tikulemekeza kuti mudziko mmaina kukhala zipani zosiyanasiyana malinga ndi zimene ife tinatsata. Komabe timapitiriza kunena kuti atsogoleri awo a DPP ndi amene anawauza anthu kuti mukaona gawo ta MCP mudziwotcha, mukaona munthu amvatisha ta MCP mudzimuwotcha. Ndeti manena kuti mawu amene aja anthu akumudzi amagwiritsa ntchito. Lero a DPP kuti muwafotokozere adzikana kuti si ife. Koma ndikumachinga komweko kumene kumachoka mtsogoleri wa chipani cha DPP aona bochi kwanje amene anauza dziko lonse likumva kuti anthu a MCP mudziawotcha. Now, izi zikamachitika tsiku la lero timabwereza kunena kuti ndi zimene atsogoleri awo ananena. Tikudziwa kuti achitetezo athu amakhala mwina ali malo osiyanasiyana, timawapempha kuti azipitiriza kupeka chitetezo. Koma ife ngati ku Malawi Congress Party silidzalola kuti tibwererenso ku gawo la chipani chimodzi chimene chidzakhala chikuletsa anthu ena kupanga misonkhano modera wathu. Timalola ngakhale kwathu kuti andazipanga misonkhano ndipo tidzapitiriza kuti ufulu wa anthu udzikwaniritsidwa. Koma tikufuna tiwapemphe apolisi kuti izizi zafika potopetsa anthu akatere mmango asiya kumango ayang'ana. Munthu kuti asiye mchitidwe oyipawo umafunika kuti mwatenge malamulo agwire ntchito. Izizi zimapereka chitsanzo kwa anthu ena kuti munthu kapanga izi chilango chimaperekedwa malinga ndi malamulo a dziko. Ndiye kwa ife kuchipani cha Malawi Congress Party tipitirizabe kufufuza mavidiyo tawaona, anthu amene apanga chipongwe tawaona, mayina awo taperekabe ngakhale ku polisi. Koma tiwapemphe otsatira wathu kuti asatsatire zimenezi chifukwa kuti dziko liyake moto chifukwa cha ndale sibwino. Timazunzitsa amayi, wana ndi anthu ena. Timaonongetsanso katundu wa anthu amene sizikuwakhudza za ndale komanso anthu amene akukhala mwamtendere. Otsatira wathu zimenezi zikachitika chonde kulikonse asamatenge nawo gawo kumabwezera mchitidwe pamenewo. Koma ngakhale tikutero apolisi ndi amabwalo a khoti atithandize kuti mchitidwe onyansa utheretu ku dziko lino la Malawi. Padakali pano chipani cha United Democratic Front UDF chadzudzulanso za mchitidwe wa zipolowe kudzera kwa mneneri wake Dyson Changia. Ife pa UDF tikudzudzula kwantu wagalu zomwe zachitika lero malingana kupanga za mtopola ndi violence kumserema zimene zizi zikugwirizana ndi zomwe chipani cha UDF chimatsatira chifukwa ife tuli chipani chimodzi chomwe tinamenyera ufulu wa dziko lino kuti mdziko muno mukhale ndithu madipate zipani zambiri. Ndiye pachifukwa chimenecho tikuyembekezera kuti zipani zonse zikhale ndi mwayi ochita zawo
dera lina lilonse m'Malawi munomu ndiye koma nkhani yomapanga za mtopola za nkhaza kazotani kumamenyana kumatani zimenezo ayi ife tikudzudzula kutekotero kuti panopo tikulimbikitsa apolisi omwe ali amene amayang'anira kuonesa chitetezo chilipo kuti afufuze anthu amenewo amene amapanga zimenezi, anthu amenewo ndithu agwidwe kuti ndithu malamulo agwire ntchito yake. Chifukwa chakuti cholinga chathu choti tikufuna kuti ndithu chisankho chimenechi pakhale zinthu za mtopola kapena za chiwawa chimenechi ndiye sichithandiza yake. Ndiyeno ngati chipani cha IDF ndinu masuka bwanji kuti ngati chipani inuyo simukhala mgulu la zipani zomwe limana kuti ayi dera ili ndikomwe ife timakhangati ndi sapoti kwambiri achipani asabwere udzapangitsa misonkhano yosiyanasiyana ndale mmene mukudziwira kuti UDF nditate ndithu wa democracy mdziko muno ndithu linamenyana ufulu wa dziko lino kuti tichoke ku chipani chimodzi. Ndiye ife umene timalimbikitsa kuti sanamira za democracy zena utani kapena za matipati zena kumachitika. Ndiye tikuyembekeza kuti kumene pa nthawi imene tili ndi kampeni pakhala zipani zambiri zosiyanasiyana zomwe zizibwera madera osiyanasiyana kumatani kumachita kampeni. Akhale ife tipita mpaka kumpoto, tipita mpaka kumchinji, tipita mpaka kulikoma. Ndiye ifeso zili ndi ufulu kupita kwina kulikonse. Ndiye zipani zinanso zili ndi ufulu kumbera ngakhale inde kumachinga kuno timautenga kuti ndi ku stronghold kwathu. Koma ifeyo tili otsekula chitseko kuti enawo abwere chifukwa ndale zimene tikufuna kuti zizikhalapo ndi ndale zolololerana. Chipani cha Malawi Congress MCP chati chili ndi chikhulupiriro kuti chidzapambana pa chisankho chimene chichitike pa 16 Seputembala chifukwa chimathandiza aliyense osayang'anira mtundu, msinkhu kapena chigawo ndipo ndi chodzipereka potukula madera onse a dziko lino. Modzi mwa akuluakulu mchipani cha MCP Akeni Zikhale Ng'oma ndiwo anena izi pa msonkhano wa chitukuko umene anachititsa pa bwalo la zamasewero la Luchenza m'boma la Thyolo. Zambiri mlipoti ili. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa chipani cha MCP Mai Abida Mia ndi mamembala akuluakulu a chipanichi kuphatikizapo Akeni Zikhale Ng'oma ndi ena akuchititsa msonkhano wa chitukuko pa bwalo la zamasewero la Luchenza m'boma la Thyolo. Azikhale Ng'oma omwe ndi nduna ya zamigodi yati boma la Dr. Chakwera yamanga misewu madera osiyanasiyana kukonzanso ntchito za njanji zomwe zikupindulira alimi ndi ochita malonda komanso ndalama za mthumba la zachitukuko cha madera la CDF lomwe likupindulira anthu ochuluka. Azikhale Ng'oma ati pachifukwachi ali ndi chikhulupiriro kuti President Dr. Chakwera adzapambana pa chisankho chomwe chichitike chaka chino pa 16 Septemba. Ndipo wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa chipani cha MCP Mai Abida Mia imwenso ndi nduna ya zamadzi ndi ukhondo yati chipani chawo ndi champhamvu kusiyana ndi zipani zina ndipo iwo ati anthu ndokhutira ndi ntchito zachitukuko zomwe zikuchitika mdziko muno. 2025 pa 16 September anthu akuchita kudziwa kuti Dr. Lazarus Makate Chakwera akutenga boma. Mukawerengera bwinobwino olo tikawerengera mavoti kuti uko kuli anthu angati amene alembetsa chifukwa timawerengera mavoti pamene timalembetsa anthu akupita kalembetsa pamene mumawerengera kuti apapa zenda mutero komanso maona pa ground kuti uko ndi uko tikoza kutapa uko ndi kwathu uko anthu amatikonda kapena uko ayi machito kuwerengera le mukuona nokha kuti kuno anthu akusangalala kwambiri machito kuona nkhope zawo and response yawo kuti ayi zili bwino. Ndikudziwa kuti kuno tikutenga siti imeneyi and Dr. Lazarus Makate Chakwera akuwinaso apeza makoto ambirimbiri kuno. Pa msonkhano panafika akuluakulu wa mchipani cha MCP monga gavana wa chipanichi ku chigawo chakumwera a Peter Simbi, a Brown Mpinganjira, a Babu Khamisa ndi ena ambiri. Austin Kachipeya, NBC, Luchenza, Thyolo. Ndipo modzi mwa akuluakulu ku chipani cha MCP mchigawo chakumwera a Brown Mpinganjira adzudzula atsogoleri ena otsutsa kamba kogwirizana kuti azinyoza komanso ndi kutsutsa chilichonse kuphatikizapo ntchito zachitukuko zimene boma likugwira mdziko muno. Mpinganjira alankhula izi pa bwalo la zamasewero la Makata ku Ndilande mu mzinda wa Blantyre
pamwambo okhazikitsa chikho cha mpira komanso bawo cha Frank Baulen yemwe akuyimira pa ukhansala. Ampinga njira ati boma la Dr. Lazarus Chakwera lachilimika pochita zitukuko zosiyanasiyana kuphatikizirapo misewu, ngongole za nifi kudzanso ulimi wa minda ikuluikulu powonjezera kuyika patsogolo kutukula chinyamata. Ndioti kuli chisankho mu September pa 16 September ndiye monga nonse mukudziwa a opposition agwirizana kuti adzingotsutsa china chilichonse chimene a president anganene chabwino achitembenuze chikhale ngati choyipa. Ndiye ifenso nafe tili ndi udindo oti tidzithe kuwafotokozera anthu kuti zina zingakhale anthu akutsutsa kapena akuchitembenuzira molakwika sizolakwika, anthu adziwe choonadi chache chenicheni. A president akanena kuti ndapanga zitukuko zochuluka mwakuti, apangadi zitukuko zochuluka mwakuti. Ngati pena pamene pali kuti chitukuko chache sichinatsirizike, si nkhani yokuti munthu wanama iyayi, ndi nkhani yongoti apapa sichinatsirizike pa zifukwa zakuti. Ndiponso ndi nthawi ine yokuti anthu adziwe kuti ngakhale ma MP akamapanga chitukuko ma constituency mwawo, akamalandira ma 200 million kuchokera ku boma, chitukuko chimene ndi cha Chakwera. Fa amene walamula kuti ndalama zimene ziperekedwe ndi Chakwera akanatha kukana Chakwera kuisiya constituency fund kukhala pomwe paja pamene anayipezera, koma anayikweza dala kufika ku 200 million pozindikira kuti akatero chitukuko chifala kwambiri ma constituency. Ndiye izi ndizofunika kuti anthu atidziwauza azidziwa izi. Chikwanzatu otsutsa akungotsutsa munjira yoti angomupanga president kukhala ngati wabodza kapena kuti kukhala ngati sakuchita china chilichonse pamene kuli chitukuko chichita kuoneka ndi maso, zintchito zimene akugwira zooneka ndi maso. Ngati pano president akulimbana kukonza misewu, nokha mukhoza kudziwa kuti misewu imene inakakhala kuti akonzedwa kale kumbuyoku sibwenza president akupanganso akuvutika ndi misewu imeneyi. Akuvutika ndi misewu imeneyi pano chifukwa choti maboma amene analipo kumbuyoku sanakonze misewu imeneyi. Akuvutika ndi za njanji pano kukonza njanji yopita ku Nsanje mpaka ku Mozambique chifukwa choti maboma amene analipo kumbuyoku analepera sanayikonze njanji imeneyi. Anakakhala kuti anayikonza njanji imeneyi, lero bwenza president akugwira ntchito ina yosiyana ndi zimenezi. Onadi kuti ine ngati mwana wa Kundilande nditaona momwe khalidwe la Kundilande lakhala likumvekera, tinadzaona kuti ndi chinthu cha nzeru kuti ndikwanitse kubweretsa achinyamata onse a Kundilande pamodzi munjira yokhazikitsa chikho chimenechi cha masewera ampira komanso masewera abawo. Ndi cholinga chakuti ikhale dangalangala kuti ndiauze achinyamata anzanga akuno Kundilande kuti samagwiritsidwe ntchito ndi anthu andale amene maganizo awo ndolakwika ofuna kuti kusamakhale bata kuno kwathu Kundilande. Ndiye cholinga chenicheni chimene ndakhazikitsira chikho chimenechi. Achinyamata azitha kukhala ndi nthawi yokhala pamodzi ndi kumakambirana kumachezerana zinthu mwamtendere kwina kuakonera masewera abawo komanso masewera ampira. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC, tientonenso mitu yake. Zipani za Malawi Congress MCP ndi United Democratic Front UDF zadzudzula mchitidwe wa zipolowe omwe anthu ena achitira anthu otsatira chipani cha MCP kunserema mboma la Machinga. Bungwe loyendetsa msika ndi ntchito za ulimi wa fodya la Tobacco Commission TC lachenjeza alimi kuti apewe mchitidwe ozembetsa fodya kupititsa mayiko ena. Mphunzitsi wa timu ya mpira wa miyendo ya atsikana wa dziko lino Love More Fazili wati pali zinthu zingapo zoyenera kukonza timuyi isanakomane ndi Zambia mawa. Popitirira ndi nkhanizi, bungwe loyendetsa msika ndi ntchito za ulimi wa fodya la Tobacco Commission TC lachenjeza alimi kuti apewe mchitidwe ozembetsa fodya kupititsa ku mayiko ena. Sabata yatha akuluakulu a TC anayenda fodya amene amamuganizira kuti eni ake amakonzeka kuti amutulutse mdziko muno popanda chilolezo kwa awaliranji mboma la Mchinji. Malingana ndi bungweli, anthu akufuna kwabwino anawatsina khutu ndipo anathamangirako mogwirizana ndi apolisi. Mneneri wa TC Atelefolaus Chigwenembe wati kupatula fodyayo alandanso jeke wa ku Mozambiki yemwe akumuganizira kuti anthuwa amagwiritsa ntchito podinda fodyayo.
Posachedwapa alimi akumachinga anauza MBC kuti mchitidwewu ukukula kamba kakuti alimi ena amakhala akubweza ngongole kwa anthu ena amene amabwereka ndalama zogulira zipangizo polonjeza kuti adzawapatsako wina mafodya wawo. Wachiwiri kwa nduna ya zaulimi a Benedicto Jambo anauza bungwe la TC kuti lisalekerere mchitidwe ngati umenewu. Akagula fodya omulimi wati anatenga ngongole alepera kupereka ngongole. Makampani amene akupereka ngongole kapena mabanka akupereka ngongole sankhulupirira mulimi chifukwa wachi ndi amene akusokoneza system yonse yoti alimi akhale pachisogolo. Koma pa ichi ife tayikapo njira zokhwima zoti vendor aliyense akapezeka ndi fodya alandidwa. Apolisi agwira ntchito komanso a Tobacco Control Commission aliso pachisogolo posogolera ntchito yoteteza fodya kuti mavenda asatani asagule. Prophet Shepherd Bushiri walimbikitsa abambo kuti agwiritse ntchito mwayi waluso la makono la intaneti pochita malonda ngati njira imodzi yotukulira miyoyo yawo komanso maiko awo. Abushiri ayankhula izi ku Lilongwe pa msonkhano wa abambo otchedwa Iron Man omwe mpingo wawo wa ECG The Jesus Nation unakonza. Gracious Banda walemba ripoti limene akuwerenga ndi mtolankhani wathu m'mastudio athu. Msonkhano wa abambo otchedwa Iron Man anaukonza ndi cholinga chofuna kuphunzitsa, kulangiza ndi kukambirana njira zomwe abambo angapezere komanso kuonjezera chuma chawo mdziko lino ndi maiko ena kudzera m'mabizinesi. Pa msonkhanowu panali akatswiri komanso anthu ochita bizinesi omwe amapereka ulangizi komanso kadaulo okhudza kayendetsedwe ka bizinesi mdziko muno. Anthuwa ndi monga Jimmy Korea Mpatsa komanso a Napoleon Dzombe. Mneneri Shepherd Bushiri wati mgwirizano pakati pa anthu ochita malonda ndi ofunika popititsa patsogolo ntchito za bizinesi pakati pa abambo kusiyana ndi kupikisana okhaokha pochita malonda. Abushiri apempha boma kuti likhazikitse malo ophunzirira ndondomeko za makono za digital monga internet m'madera osiyanasiyana ngati njira imodzi yopititsira patsogolo bizinesi. Patakhalanso ma centers ndi mazoti aboma amatha kupanga ngati ma technical colleges. Ma technical college mucha adapanganso implement ma technology centers kuti anthu azikatha achinyamata malo osiyanasiyana azipita kumene kukaphunzira just at least ma basics a technology kuti ukha laptop imakhala choncho kuti upange upload zakuti timapanga motere zinthu. M'mawu awo Adzombe apempha abambo anzawo kuti adzionetsetsa kuti akusankha komanso kuyanjana ndi anthu omwe angamagawane nawo upangiri oyenera chifukwa izi zimapititsa patsogolo bizinesi zawo. Tsono malumali ngati anthu amene akuzungulira amene makhala nawo si anthu abwino, iwe sungayembezeke kuti ukhaso munthu wabwino. Chifukwa chache pamene tikukhala timene tisankhe na abwezi otani amene tinenera kukhala nawo kuti athandizire kuti maganizo athu akwaniritsidwe. Kotero kuti ngakhale chuma cha dziko ni zina zotere zikhozoyenda bwino ngati anthu atakhala kuti anthu abwino alukhala pamodzi nkumayita zinthu zabwino zokoma dziko lawo. Msonkhano wa Iron Man unabweretsa pamodzi abambo ochoka m'maiko osiyanasiyana muno mwa Africa ndi maiko ena akutsidya kwa nyanja kuti athe kukambirana komanso kuphunzitsana njira zopezera chuma. Akatswiri pa nkhani zosamalira chilengedwe atsindika kufunika kwa mgwirizano poonetsetsa kuti m'mizinda ya mdziko muno muli mitengo ndi mayiwe. Akatswiriwa anena izi mu mzinda wa Blantyre pa msonkhano otsogozedwa ndi sukulu ya ukachenjede ya Malawi University of Business and Applied Sciences MUBAS otchedwa Story Lab. Misonkhanoyi imalimbikitsa kusintha kachitidwe ka zinthu zina kudzera mu nkhani. Zambiri mu ripoti ili la Blessing Zichereuka. Pa msonkhanowu zinadziwika kuti zitukuko zosiyanasiyana m'mizinda ya mdziko muno zikuchititsa kuti mitengo idzidulidwa komanso mayiwe kapena kuti madamu adziuma zomwe akatswiriwa ati ndi zodandaulitsa. Mkulu wa bungwe la Concerned Youth Organization Ahave Chimaliro anati vuto lili ngachepe patakhala mgwirizano okwanira. Ngara konsolo kuzokhala ndi udindo wawo komanso ngatinso anthu amabungwe kaya makampanies kaya anthu okuchita malonda kaya ndi achinyamata kaya ndi anthu okhala mu mzinda chawo tikuyenera kukhala limodzi kugwira ntchito ngati mmene madera ena
anthu akuno ngomuna mitengo ngati for example timakamba pa njamba kuti mitengo imadulidwa mbuyomo anthu akwena kuti anene ndi kuti anthu tilinkepo mbali komanso tonse tikwena kugwirana manja ngati fa mabungwe tiyandikepo mbali kuti okay tinakumaniza na mabungwe tiye tikazale komanso ndi ntchito zosiyanasiyana so tikuona kuti malo ngati amenewa tonse tikwena kugwirana manja kuti tikhale ndi Malawi wathu wabwino ndi mzinda wathu umene uli wokongola. Mawu ake Isaac Marwimba, katswiri wa zachilengedwe ku Mubas, anatsindika kuti boma palokha silingathe kuthana ndi vutoli. Tisiye kukakamira kwambiri njira zimene timaona masiku ano ngati za makono, njira zoti tikukapanga ma interlocking m'makomo. Mutakhala ndi malo kaya mwina titengere kuti mukumanga, mutakhala ndi malo oti mwina malo okhawa amene ndili nawo ndi malo amene nditakuteteza kuyikapo ma interlocking, koma malo kuseriko nditazalapo mwina timitengo, malo awa mwina nditayikapo tima garden timene titakubweresa kuti ndi green city. Endiso china chimene tikuyena titenge ngati anthu ndichoti tikuyena tikhale ndi njira zoti titakupangira pa chizungu timati water harvesting, koma choti titakukololera madzi. Mkulu wa Storylab Andrew Kaponya wati ntchitoyi yayamba kubala zipatso. Taona kusintha kwakukulu chifukwa chona kuti ma students wasopano achoka pa kalasi kuti kumangophunzira what is chakuti panopo nosopano tikutha kuwaona nosopano kuti atha kutuluka kunja ndi kupanga idea kapena ganizo lina lake ndi ganizo licha nkulika pa ground kena kungifeno kumakondwera kuti awawa nosopano afika pokuti titakwatumiza ku industry nkukachita kukatumikira dziko la Malawi. Ntchito ya The Storylab inakhazikitsidwa ndi nthambi yophunzitsa utolankhani pa sukulu ya ukachenjede ya Mubas ndi cholinga chosintha kachitidwe ka zinthu zina madera osiyanasiyana kudzera mu nkhani. Blessings Chileuka, MBC, Blantyre. Mu nkhani za masewero, mphunzitsi wa timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya atsikana Alavmo Fazili wati pali zinthu zingapo zoyenera kukonza timu isanakumane ndi Zambia mawa lino pa masewero achiwiri opimana mphamvu. Fazili wanena izi dzulo Malawi itagonja kwa Zambia zigoli ziwiri kwa du. Mtolankhani wathu wa nkhani za masewero Norbert Jameson ali mu studio muno kuti atambasule zambiri. Norbert, ndakulandia. Pa zimene wafotokoza Fazili, mwina ndi zinthu zake ziti ndi ziti zimene akuyeneka kuti akonze. Wakambapo zoti anapeza mipata ingapo ndi Zambia dzulo koma sanagwiritse ntchito ndi akuyenera akonze bwinobwino kutsogolo kuti mawa lino mipata imene ingapezeke igwiritsidwe ntchito, komanso akamba kuti chigoli chimene anachinyitsa dzulo chinali chochokera pa free kick ndi akuyenera kuti akonzenso kuti adzichita motani pofuna kuteteza ma free kick. Ndi madera awiri amene wakambapo ndithu, koma kwina akwanakamba kuti waonanso kuti timu yake mwina ndi mwina ili bwino ndithu, osewera ake makamaka amene ndachisodzera amene sasewera maiko akunja masewera konkuno akuphunzirapo zambiri ndi masewera amene apindula nawo kwambiri, koma mawa lino akuyembekeza kuti akakonza mbali ziwiri zimene zozo zimene wachulazo ndi kuti mwina timu ikhoza kuchita bwino. So pano kutengera maseweredwe adzulo Scorchers ili patipati. Kutengera maseweredwe adzulo zikuoneka kuti Scorchers ndi Zambia sikusiyana kwambiri. Ukayang'ana amene palili pa ndandanda wa matimu pa dziko lonse lapansi ichamati FIFA ranking, Zambia ili pa namba 4 muno mu Africa, Malawi ili pa namba 33 muno mu Africa. Koma mena analili masewero adzulo zimaoneka ndithu kuti matimu awiriwa samachita kusiyana kwenikweni, kusonyeza kuti timu yathu ya Scorchers nayonso zikuyenda ndithu ikupita ndithu patsogolo kuno mwina kudzafikanso level imene ili Zambia 2022 inakhala pa namba 3 mu mpikisano wa AFCON wa maiko amuno mu Africa, komanso 2023 inapita ku World Cup komwe kunapita matimu 5 okha ku Africa konse kuno. Chaka chatha inali ku mpikisano wa Olympics komwe kunali matimu awiri okha, Zambia ndi Nigeria. So nzakuti anzathu anapita patsogolo kwambiri na masewero ampira wa miyendo kumosewera ake alatsikana, koma amene analili masewero adzulo zimaoneka ndithu kuti sitili patali ndithu nafenso tikolowera komweko. Chabwino. Bungwe la FAM kumathero a sabata yathayi inachititsa mwambo wopereka mphoto oyambirira imene yachita bungwe limene la FAM. Tatifotokozereko pang'ono chabe. Kuona mwambo apamwamba kwambiri kutengera kuti nkoyamba izi zinachitikepo koma zinayenda bwino ndithu. Tiyamikire bungwe la FAM komanso anthu amene amayendetsa zonsezi kumbali yawo pambana amene amasankhira zimaoneka ndithu kuti awa amayenera kupambana. Isaac Kariati khalosero apamwamba kuposa onse, kuyang'ana mbali nayo Letitia Chinyamula komanso kuyang'ana Peter Mponda ngati phunzitsi oposa onse anatenga Super League chaka chatha. Ndiye zambiri zikuoneka kuti zinali bwino ndithu kutengera kuti akankoyamba kuti zinthu zichitike
pang'ono akamapita mtsogolo muno chifukwa uzichitika mwambo pene uchaka ndi chaka adzikhala akukonza koma pachiyambi imene zinalili lachisanu lapitali zinali bwino ndithu. Chabwino kunja kwa dziko lino mu Premier League taona Manchester United kupanga zinthu zodabwitsa mpaka na 2-2 draw, Arsenal kuluza mpaka na Liverpool 2-0 ni Man City, si basi chikho chapita pamenepo. Apapa tikuzomona kuti chikho chapita chifukwa amene zilili pamene wachomosiyana mpaka na 11 points Liverpool ndi Arsenal. Masewero akupita kumalechereche, Liverpool yatsala ndi masewero 11 kuti imalize, Arsenal yatsala ndi 12. Koma wayang'ana Arsenal kumati lero ikachita bwino tsiku lina ndi ipeze kuti yapunthwa, palibe amene amayembekezera kuti Arsenal ingagonje ndi West Ham. Pamene Liverpool imaoneka kuti zinthu zake zikumayenda mwadongosolo, zikavutitsitsa ikumakhala draw. Pa masewero 27 amene yasewera Liverpool yagonja masewero amodzi okha ndi Nottingham Forest September wapitayo mpaka pano ndiye kwatsala masewero 11, zikuoneka kuti Liverpool chinthuchi yathawitsa basi. Manchester United unayika mbayo ndimene timayidziwira mbuyo mu Manchester United kuti imatha kumatsalira koma nkupezeka kuti yabweramo masewero inapanga adi zimenezo ndi Everton lowero kalicha. Tathokoza kwambiri. Zomwe kwambiri pamene. Pameneponso ndipo pa mtsiriziro pa nkhani zathu koma tiye tionenso mitu yake. Zipani za Malawi Congress MCP ndi United Democratic Front UDF zadzudzula mchitidwe wa zipolowe omwe anthu ena achitira anthu otsatira chipani cha MCP kunserema mboma la Machinga. Bungwe loyendetsa msika ndi ntchito za ulimi wa fodya la Tobacco Commission TC lachenjeza alimi kuti apewe mchitidwe ozembetsa fodya kupititsa mayiko ena. Mphunzitsi wa timu ya mpira wa miyendo ya atsikana wa dziko lino Love More Fazili wati pali zinthu zingapo zoyenera kukonza timuyi isanakumane ndi Zambia mawa. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Umali, tikufunirani tsiku lopambana.